биирдэ олорбуттара эбитэ үһү саһыл, куобахчаан уонна бөрө. Саһыл биир сарсыарда туран тыаҕа күрүйдии барбыт. Ол баран иһэн куобаҕы көрсүбүт. «Куобахчаан, ханна баран иһэҕин, туох буолла?» диэн ыйыталаспыт, кэпсэппит. Куобахчаан ыксаабыт куолаһынан этэр: «Саһылчаан, баһаалыста көмөлөс, абыраа! Күн аайы сүр бөрө миигин сиэри эккирэтиһэр, олоҕум олох түүл-бит курдук буолла, күн аайы саха куота сылдьабын» Онуоха Саһылчаан этэр: «Пахай, бөрөттөн куттанаҕын дуо? Бөрө мин табаарыһым дии, кини мин тылбын таах истэр, мин кинини кэпсэтиэҕим, аны бөрө эйиигин олох эккирэтиэ куттуо суоҕа» диэн тылбын эрэннэрэбин, тылбын биэрэбин. Аата үчүгэйин Саһылчаан, мин туспар кыһаммыккар махтанабын, көмүскэһэр доҕордоннум диэн атын кыылларга кэпсиэҕим, Мин аны куттаммакка сылдьыаҕым диэн куобахчаан үөрэр-көтөр. Оннук, күөх хонуу тыа устун көҥүл сырыт, эйигин көмүскэһиэм диэн тылбын биэрэбин, диэбит Саһылчаан уонна тыа диэки бара турбут. Сарсыҥҥы күнүгэр куобахчаан тыа быыһынан ойуоккалаан истэҕинэ, бөрө көрсө түспүт. Куобахчааны сиэри эккирэппитинэн барбыт, куобах барахсан оннук буолуо диэн сэрэйэн да көрбөтөх, буута быстарынан куотан иһэн саһыл кинини тылынан эрэ көмүскэспитин, тылын кыана туттубакка киһиргээн ааспытын дьэ өйдөөтө. Онтон ыла куобах саһыл албынын билэн саһыллыын хаһан да табаарыстаспат, саһыл тылын итэҕэйбэт буолбут.